Pa promé ku por evaluá, eigenlijk nos mester un mihó onderzoek riba echt spesífikamente e energy drinks bou di hóbennan, esei nos no tin aktualmente. Pero si bo por wak rònt, bo por opservá ku hopi biaha bèrdat bo ta wak vooral e yòngnan ta esunnan, dus e teenagersnan, adolesentenan ta esunnan ku ta bebe e tipo di bebida aki. I mi ta wak hopi adultonan yòn tambe, dus bou di 25, dus e ta hip. Sí. Pero e peliger ta pa e mas yòngnan. Ban bisa, nos rekomendashon ta eigenlijk di 13 pa 18 liever niet, dus preferibelmente no bebe. Pero si bo ta bebe, maksimal un pa e kontenido di kafeina. M'a bisa 13 pa 18. Dus ke men bou di 13, dus 12 bin abou, no touch kuné mes. Pa e kontenido di kafeina i otro produktonan ku tin aden ku nos no sa tur ora precies kiko tin aden. Ta pone riba label sí, pero nos no sa kiko ta e konsekuensianan di uso pa un mucha di bou di 18 aña. Ami mes, komo nutricionista, den kaso ku nos no ta aserká hopi skolnan, pero sí, ban bisa, nos koleganan ku ta hasi aktividat i deporte, nos no tin un beleid riba esei ainda. Ainda, pero lo ta bon sí pa nos kuminsá wak esei un tiki mas profundo, pero den nos beleid semper nos ta rekomendá awa pa bebe hasta ora di deporte. Ban bisa, e awa ta e mihó produkto pa kita e set i pa replenish, dus pa bo haya back e líkido ku bo a pèrdè dor di soda. Dus pero mi ta kere esun ku mas nos tin ku informá ta e mayornan ku hopi biaha ta kumpra koki pa e muchanan òf ta duna nan plaka tambe si nan ta un tiener, hopi biaha ta duna nan zakgeld, papia ku nan, splika nan kiko nan por kumpra pa e plaka i klaro, nan ta bisa sí, mester energia. E mihó energia bo ta saka for di un kuminda saludabel. Dus energy drinks nan ku bèrdat ta duna bo energia pa un ratu. Despues bo ta kai den un bashí atrobe. Pero si bo kome saludabel, bo kome bo pan bruin, ku bo beleg, ku bebe bo lechi, ku fruta i berdura, e energia ta dura mas largu. Dus bo tin energia pa un tempu mas largu.